Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Terpemuludih mari murun-murun kite mengucapkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada lo si serlo ni terbilangan kire si jero ketike si nise, masih iwasahi kite berupa nikmat, terutama sekali nikmat iman, nikmat kesehatan serta kelapangan, sehingga ari ama, ari ine, sudere-sudere kami, mudepet kire nurun male batang ruang kite gergel ni dalam rangka, yaitu ke bahasa Gayo, turun cara, mantap pening cara. Selanjutnya, salawat turun salam gere jemu dan gere lupen kite kirimen ku Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si nge bersusah payah menemah umat manusia, nge imahe kite ari karip ku si lapang, kemudian liwet ni kite ari gelegok ku matang, sehingga kite nge dapet membedakan yang mana hak dan mana pula yang batil. Si kami hormati ama reje, si musipet-sipet, si timang berarti warga Gampong Pasar Simpang Tiga ni, serta aparatur pemerintah ni. Kemudian si kami pemuliai ama imem si mukul usulan bidang ibadah malantar mulu. Juga si kami hormati ku ama petue si muse sasat, kin kami rarat kite sesat, kuni ke si kite nemu. Ku ama ine kami, ku rakyat genap mupakat, asal paling sana buet besi. Alhamdulillah, turun izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini kami atas nama keluarga besar serombongan nge beriringan aru bertenang mungkul kire sawah ku batang ruang kite gergel ni ama reje. Yang pertama sekali, lagu peringkus ini mungkin kami si geh ni ara tulu curake, ara si petue, ara si memude, ara si kekanak. Lagu perisi ni ama reje, petue pe kadang melemah kale ini, si memude pe melemah kale orake, apalagi kekanak melemah gagak gegeke. Atas segala gerak-gerik tingkah laku lagu sine mungkin tebar alane begeredak, peri mungkin sergak jurahe kadang-kadang. Atas segala kekurangan ini sebenarnya kami serombongan meniru kire mohon maaf ku ari ama ine sudere kami si ari sine. Selanjut daripada oya, ini ama reje si nguk kami perin beberapa bulan si ku poduk ni, ara kira-kira buah hati jantung rasa ni kami, geh ku ini berdiam urum kepede. Lagu ling sine, sine-sine bang nge ku para buang, tengang-tengang bang nge ku ujung nerpo, ierahe bunge lagu sine si tengah kemang. Kona pedi ku atewe, mayo pedi ku ani kekire. Male awin ni terewe muselpak, male gelegete galahe selput, ulang kire ku kodok mamang-mamang, isederne ku kami ku peringen. Konok ni peri singket ni cerite ama reje, kami kirimen lah kire renye kekal roko turun perangke sange, si gere mera osop i jelen, gere mera lale i bening, si gere mubetih korak urum mubetih uren, bemeringan i tulen asal berurusan sange. Langkahe ku ini mungkin ama reje, mujuren kire balas panji tungket ingen, kene jema-jemen, kin penelit ni angin beremus, kin penampis ni kuyu si remalan, yaitu hamal tidur urum mimpi jege. Alhamdulillah, ama reje, hamal tidur urum mimpi jege ni pe, ike lo ara tulu ini, ara tulu ini, ke mana hasile, kire, kene ama reje sine, gere si tenoh tu, gere si kotek tu, gere si agi-agi. Artie, gere ara pegintes-gintes, gere ara pegerele-gerele, lagu idung betetonong, lagu tali bepertibu. Kemudian selanjut daripada oya iene ama reje, beta bange ati jemen dan beta bange usie. Mulangkah ku tahap yang kedua mengenai gen ujung ni ulu nemen ni kuduk, tenemen ni kumut. Ini pe ama reje si nge osah kire-kire ari keluarga besar sien, lagu sine si kami temeng pe gere rasa si beretu dan si kami jujur pe gere rasa ringan, nge sagih-agih. Lagu peri sine ama reje, sah ni hukume kerna mahar, oya nge mahar, lagu sine 15 gram emas. Kemudian kin uang kasih sayang ataupun kin uang penite, 8 juta rupiah, tamah iene yaitu tempat tidur selengkap. Wan ni kesempatan ini ama reje, terbilang sine kite sebisa, ike warus sekarang dapat melanjutkan tempat yang bahwasanya ike lipete inilah si male kite kemang, putehe selalu kite bilang, ike kuninge lagu sine ama reje, ini urum kesepakatan, selalu ke sehari-hari, ini urum-urum kite timang. Wan ni kesempatan ini, inilah arti si kami nahan, serahan kepada ama reje, lipete kite kemang, putehe kite bilang, senilai 8 juta rupiah. Inilah si depet terus kami sawahan, lebih urum kurange kami tiro mohon diperbanyak maaf. Kami akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, masih osah kite kesempatan, kesehatan, keimanan, sehingga depet kite rencana itu menyampaikan salawat salam atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabate, semenang petunjuk umate, sehingga kita memastikan tidak ada kekurangan satu pun bagi kita, terkecuali kita tidak mengetahui diri kita sendiri. Kata penghormat kami ku ari ama reje, ari Bekasi, si timang beret, si jual beret, si kune bukan ramalan. Adapun kire, konon reje memutuskan peri, dalam reje akan merencana peri, kini ama reje mungkin penyerang hari ini, pada jadi penyukat, kini kira musim penyukat, dalam kurang lebih. Dalam penghormat kami ku ama Imam, Imam Sunat, umur Ramadan, selanjutnya, saudara-saudara itu, kaum muslimin, kaum muslimat, yang terdapat di acara ini, ini kutiro izin sekejap seketika, bahwa aku menerima sana si halnya. Alhamdulillah, sekira lagu dengan sini amat. Kenal nai. Nge besen kite rekam, menginget kite kin arwah. Mesti ketujuh. Sawah ni kena dekat anak, katin kite. Sawah ni kena dekat cinta nanti berdua. Alhamdulillah. Itu kire ama reje lagu ama reje. Kire. Nah, ini bilangan sejerok ketika si bisi ke ama reje. Bilang-bilang kire, ara lah. Jadi, awal kire ama reje. Terbilangan kire sepitu waktu sini. Sawah kire petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kire, maka terjadilah hal-hal ini. masyarakat ni ada pade te, dengan mengucapkan diri Bismillah, menjadi tanda selesai. Mana menyelesaikan pinang bersalah. Juga kan konyel penyisian semata karena kapur si putih bersih dengan kerana kemudian nunduk kena tak pecah. Rasa hati kalian. Ama rege, lagu peri sine, di sini bati kena wajib bang kusi lime sunat bang kusi lime. Ini nge tentu kire kumpul manis suruh melawan. Karena isi ni bati berasal dari rukun yang kelima. Kati sempurna salah dengan rukun yang keenam. Sama dengan salah satu. Oke, poros sudah ganti sudah. Urum inilah sekire masyarakat ni ama rege mengonori ruang menjejak kire, menyerahkan kire amal kire berhala kami. Ayat ni kami juga kire Simpang Tiga ni kire ama rege mengucapkan kire alhamdulillah. Kena nge teridah ante ni bajing mujurah kena penampung tu. Ini pe ama rege di pantalan bang tu kena persekutuan ini kan bang persekutuan. Itu ini situ ini. Isone kata betul. Entah itu tendohe kase gere kena galak. Entah itu gere kase kena mak dende. Itu kina kita angkahan bang bulan Arab ni betah kata kau. Alhamdulillah sekire lagu ling sine bercerak bang kena nipi. Bercerak bang kena amal kena enti bang sintenan kena ban bedi ilen kena tempat bermenyut. Tak beberi bang kena nipi kena amal. Mampat nyalas kena lepih kena mampat nyopih terus kita bili. Alhamdulillah. Gere kite pesapi ama rege. Nge kite selidiki bersih urum hati ni kami. Alhamdulillah. Lagu peri sine ama rege kalau sana kena ama rege. Sana segerbuk kena kupai jagat jadi mukesat. Tangan lintak. Jema tue pe gere ne berongot itu nung rapat gere ne leluah. Alhamdulillah. Tunu le sekire ama rege. Izin nyanan ni ama tidu ni gere si jeroh gere si jeroh. Oke. Malahan si abian. Kebetulan nyen kire ama rege, barak narenya muna melangkah. Hasil ngen kire ama rege, mupakat urus ni, musyawarah. Kusung ki mudodoh, kini ki mutewa, letak kata mereka. Kemudian kire ama rege, pada lu serun, kenal aku. Isesik kena jema-jemen, kena mutunun, sapi, kena ngobrol. Alhamdulillah, si salah ku kami. Entahlah boya, entah boya, jadi kami betul. Terus ya, si hal yang lain lah, si wajib kena kita bertunang, jelas, kan. Nah, kemudian harus kena berbilang, lah, paling kita. Terus, nah, kemudian, nah, ini, saya ini jalan kecok ke Kemang, belennya nggak berenang, kan? Ketemu kan salah satu ini, kan? Nah, jadi, sekejap, seketika gitu. Minum lah. Teh. Oh, ke bisa ini? Nah, nggak apa. Alhamdulillah. Cuma sama. Ini ama rege lagu ini. Kata aku larang teringet, ya, nah. Karena kuning ini pada hari H. Bisa nih. Nah, jadi si anu ini si kite bilang. Nah, ini si kite bilang, ini istilah itu nih, saudara. Ike mujur mati dia. Kena, nanti salah kita. Ike masih gere kite terime, detik kite terime, walau juga. Kenangannya, weh. Terime itu, itu kesepakatan. Betul. Jadi alhamdulillah sekire, lagu ling sine, isapi, dan timu terus, alhamdulillah, limus pengecualian. Sana si halnya ya ama rege, ini alhamdulillah kami menerima. Mungkin tak, tinggal. Nah, kah? Cuma begini, Pak. Sia wa cah ni ke enggo sareh kena dah. Tengok tangan masa. Dah kena tak juga. Tapi saya ngurau. Saya kayak sih. Sebetulnya ini gere percaya. Kena kata-kata ini, engon sareh panak, engon. Ini sana sebenarnya, itu lagi. Ini atas wujud asal. Kemudian kita ini nge kite pantik gere ne manut, nge kite rantak gere ne menggerak. Antara pedaki pasang sepatu kami. Adapun kire manusia itu berencana. Mula kite kuat asli. Demi masa kedua ini lagu ini kite putuskan. Belum masalah itu dia. Masalah lagu. Cuman lagu ini, mungkin masalah kan. Kita jadi kagak. Ini sekali kami akhiri, mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran. Semoga untuk hancur urum sampai kepada hari. Ini akhir, billahi taufiq ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, jadi itu harapannya. Tunggu.